Formal ng pig-inaguraran asin binasbasan kan Department of Trade and Industry Bicol ang One Town One Product o OTOP Hub na makukuha sa Kitinday Green Hills Barangay Kitinday Kamalig Albay Kasuudma. Mababakal digdi ang man iba-ibang handmade items, arog kan abaka bags, asin pili products. Igwama ng mga pagkakan, arog kan pulboron, kopya, asin iba pa. Total na 120 entrepreneurs man ang natauanin pagkakataon na makapagpuon nin negosyo kasabay kan pagbubukas kay ini. Almost 50 employees na kami mayroon ng OTOP Hub. So we have 120 SME from Bicol region-wide. So from Masbate, Tabaco, Kamalig going to Naga, Nabwa, and then Daet also. So yan yung mga suppliers namin na nagsusupply dito sa OTOP Hub. Nangenot sa ribbon cutting si Kamalig Mayor Carlos Erwin Baldo Jr. Presente man si DTI Bicol Director Dindo Nabul, asin DTI Albay Provincial Director Noel Bunao. Ininaan ikaduwang OTOP Hub sa Banwaan, asin ikaanom sa Bilog na Albay. Itong OTOP, ang ibig sabihin niyan, One Town, One Product. Yung konsepto, ginaya natin yan sa Japan. Doon nagsimula ang lahat sa Japan, in one of the prefectures in Japan. Ngayon, naging very successful sa Japan, kaya inadapt ng mga several countries including the Philippines. Mostly ang nag-adapt mga ASEAN. Sa pamamagitan nitong programa, kasi hindi lang to marketing ang binibigay, whole package from mga training, product development, pati financial assistance na ibibigay dito. Ito nga yung marketing. Okay, so yun, this is a totality of assistance being provided to our micro, small, and medium enterprises. Lahat ng mga MSME ay napakaswerte po kasi meron na po tayo ngayong OTOP law na lahat po ng agency ng government ay kasama-sama po mga assist sa development ng MSME. So, unti-unti na po itong ini-implement ni DTI. Kami po ang pinaka-lead agency po dito. So, in the coming days, marami po tayong makikita ng mga OTOP Hub and OTOP Nooks. Ito po ay ilalagay natin sa mga hotels, sa mga ganitong mga tourist spots para po ma-promote natin yung ating mga products. Nagpahiling man kan sa indang suporta sin the board member Attorney Melissa Abadesa, asin an kanguda na tugang ni Kongresista Elizalde Co na si Diday. Parte an OTOP Hub sa National OTOP Philippines Program. Obheto kay ni na makatabang sa pagpromitir kan mga produkto kan lambang LGU na madarama ni dakulang katabangan urog na sa mga saradit na negosyante. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.